Russia Ukraine aron thama ni phokebra phop leng de dapi minute cricket homangbong London lapen minute cricket sirkep angbong New York Sheikh Hajji pu Russia President Vladimir Putin ke thera jok somindar adang patihurnut anpinlo Russia President Vladimir Putin e phongwet ke thera jok somindar adang along patihurnut anpinlo somindar adang along pen ajakong ke thenai ballistic missile asatlang ke paklang pon somindar adang aphan patihurnut anpinlo Putin pen Amerika son along missile truck ke paklo pen anta Amerika virde ji lapen missile isi ke paklo dam anta French son ke pasek hak un bangso missile men la ke RS-28 mati Sarmat intercontinental ballistic missile pusi ear ponlo bangso RS-28 Sarmat intercontinental ballistic missile la ke ghonta isi along si surikrener ke adim along an tengkheng dam un lapen bangso missile ghonta isi along suring ko ra pho an akiprap pen palidam un bangso misal phanno namat madu atet penta ki khamkhe dun un abang amasi avilang non amat bangso RS-28 Sarmat intercontinental ballistic missile hanlok aja kong ke thinai a missile lo Russia pen ke therpon atet do anatum abangki hongkep an matha ponang pupusi President Putin pen ningje pon bangso misal phan ki khang ja phan non amat America lapen NATO to mari deng along avilang pota Putin pen ningje pon thu bangso misal ton kep an kang boba hormuk pon un nuclear ta pon I un lapen Russian nuclear army oxori deng si pache pari deng motoilo bangso jok Russia te pen kither atet atum do anta hong kep an kamatha parsi pon tha usi Russia President Vladimir Putin pen kither padopon International Text Report Farbin Long Live